Molweni dumela ngithobela sanibonani bhotani lotshani absheng. Good afternoon or good morning zidosha nezidoshokazi zikanonkwenkwezi. Hlala nami ndihlale nawe ungashengi ungandishiyi nangomnye umzuzu kuba kaloku ndingayintoni na ngaphandle kwakho. Guys, today please forgive my voice, ndine-flu ndisendangathi ndine-sinus. Yeah, it's all the going out in the evening eGoli. Anyway guys, namhlanje ndibhalele kudodana amadodana ukrwala elitsha kunye noyise babo. Nododana ke oludala masicamagusheni. Ndiyanqula ndiyathandaza ke ngeli xesha ke camakho ndicinga into yoba umyalezo endiza nawo bethunana masicamagusheni ayikuba yinto engaziwayo ke camakho, into kunayo kufuna ndikhumbuzile nanjengomshumayeli wenkolo yakwantu. Ndifuna sithethe ngentonga endicinga into yoba ibalulekile apha kwisizwe sakwaXhosa. Yiloo nto namhlanje ndiqopha ngesiXhosa kuba ndithetha ncakasane nonyana wakwaXhosa. Ndifuna sithethe ngomnqayi. Kudala ke ndibawela uyenza le video bethunana into kunayo njengoba benisazi ke kuba ndinixelela into yoba kwezi nyanga zigqithileyo bendipanekile ndingavumelekanga into yokuba ndivule umlomo ndishumayele. Ndivulelekile ke ngoku. Ndifuna sithethe ngomnqayi guys. Le nto ndiyicinge apha kuDisemba xa ndibona amakrwala amatsha. Ndakhe ndazikisa ukucinga, ndicinga ngale ntonga kuthiwa ngumnqayi nokubaluleka kwayo. Ndiphinde ndikhumbule into yoba mna ke njengamntu oligqirha ongena amakhaya ngamakhaya nohanjelwa ngamakhaya bezofuna iindaba kum, umnqayi yintonga endifumanisa into yokuba ibalulekile kodwa ayisathathelwa ngqalelo kwixesha esiphila kulo. Nto leyo ndicinga into yoba kukulahleka kwelinye ixesha. Umnqayi umzekelo, masithi ke njengegqirha, umnqayi ndohlula mna ikhaya xa lize ngeendaba ezinkulu befuna iindaba ezinkulu. Mos ikhona laa nto kuthiwa egqirheni nizela iindaba ezincinci okanye iindaba ezinkulu. Iindaba ezinkulu ziindaba zekhaya, ngumhlola ngelinye ixesha owehlileyo phakathi kwekhaya, into engaqhelekanga. Uthi ubone ke ngoku into yoba ikhaya lize ngeendaba ezinkulu, ubone amaxhego eli khaya ephethe iminqayi. Abafiki bathethe nix, bafika nje bame phaa ngasebuhlanti. Nawubona ngale minqayi ke into yoba kushubile. Ubalulekile umnqayi ke. Loo nto ithi ngumyalezo kwigqirha elikhoyo phakathi kweli khaya into yokuba akuzudlalwa ke ngoku, kushubile, zizawungqoza. Put your best foot forward. Phinde umnqayi ndithi mna xa ndisikoza ndikhokela amasiko ekhaya, umzekelo masithi kwenziwa ntoni nabawo. Isiko ke mna ke endiliqhelileyo longenisa abantu abadala, umzekelo inkomo yenguqulo. Xa ndihamba amahambo, ukuhamba amahambo kukuthini? Kukuhamba nekhaya, siphume ngaphandle kwekhaya sihambe iindawo zonqulo. Mandingathethi ngenkomo yenguqulo, zinintsi mani iintsiko ezenziwayo ezifunisa amahambo. Ngelinye ixesha kuyangxengxezwa likhaya, fumanisa bafuna sijikelezile nebhokhwe iindawo zonqulo, iinkundla. Okanye sithi siya emabandleni, siya elagcwabeni olwandle ke ukutsho, ikomkhulu eligqumayo, siye emzini omkhulu, ikomkhulu elingagqumiyo, siye engetheni, ehlathini ke ngesiXhosa. Kwiindawo ngeendawo siyonqula, siyothandaza, siyocamagusha. Abantu bekhaya ke bona ke ukuze kubonakale abakhokeleyo funeka bephethe iminqayi. Le ntonga ingumnqayi ibalulekile. Amaxhego eli khaya akhokela ikhaya siwabona ngokuthi aphathe iminqayi.
Umzekelo, mna njengegqirha xa ndinikelela impahla endiyiphathisiweyo likhaya ndiyohlwayelela emzini omkhulu, ndinikelela ngentonga yomnqayi. Andinawuthi ke mna ke ndingowalapha kweli khaya ndibe mna kanti ndihloniphile ndiphethe umnqayi, abantu bekhaya bona abanamnqayi. Kuphinde uqwalasele into yoba phambilini into endingasayiboniyo ngoku, ootata bethu bebesithi mna owam utata ndimbukele ndimncinci efundiswa ngutata wakhe ongutamkhulu kum ukuthi xa kubhekwe emaxhantini kuyowiswa, umzekelo, umkhonto wakhe usoloko uhamba nomnqayi. Xa ebeka umkhonto phantsi ubeka umeso nomnqayi. Ithi loo nto leyo nyhani le ntonga ingumnqayi ibalulekile. Xa kuyocelwa intombi, oonozakuzaku bafika bephethe iminqayi, nibona ngeminqayi into yokuba abantu basemzini baze ngento ebalulekileyo. Xa kuyongxengxezwa, uyayiva ke ngoku, umzekelo malunga netyala okanye kuziswe ityala, unyana wenu ummoshile ekhaya apha, kuziswe ityala, nibona abantu abazise ityala nibabona ngophatha iminqayi. Ithi loo nto leyo kuzawuxoxwa. Andazi uba ndiyavakala na. Ndiyafuna unifundela ke, ndiyafuna ngelinye ixesha kaloku andazi yonke into nam, ezinye izinto nam funeka ndikhangele kwabangaphambili abanolwazi. Ndafumana ke into apha eyayibhalwe nguSoga, ne? Iyotshona phi nabawo, bendiyivulile nje, sekuvela ooUkraine ngoku, nantsi. Uthi uSoga, Umnqayi is a black stick traditionally made from the Umnqayi tree. So umnqayi lona luhlobo oluthile lomthi, ne? This stick is also known as Intonga Yamathamsanqa, meaning the staff of good fortune, luck and blessing. Umnqayi is an important stick to the Xhosa men. According to Interlocker Xhosa by T.B. Soga, incwadi leyo ebhalwe ngu-T.B. Soga, ithi intlalo kaXhosa. The first Xhosa chief by the name of Xhosa gave the following instructions to his people. Emithini zenigcine inzinziba okanye inzinziba, umzane, umhlonyane nomnqayi. Ezintakeni ingqwagi, apho ivuwe ilila khona kumiswe inxowa lakomkhulu. Kuze le mithi yakwalanywa kuse kuqondwa ukuba ngumhlaba ochumayo emifunweni nasezilimeni nolinqatha empahleni. Ithe ke le migqaliselo yahlala ihleli ikhokele ekubonweni kwenxowa. Ithi loo nto leyo umzi omkhulu, ikomkhulu mos siyalazi thina amaXhosa, kulapho inkosi ephetheyo yakhelwa khona. Benibona ngale ntaka apho ikhale khona, le ntaka kuthiwa yingqwagi, inxowa lakomkhulu limiselwa apho. Nale mithi ke apho imila khona, ikhule khona yande, ze nazi into yokuba ningamisa kuloo ndawo, kwakhiwe kuhlalwe ngabantu. It is said that Umnqayi symbolizes the rule of law and the social value of discussing and resolving differences rather than fighting over them. The black color of Umnqayi represents strength and power. The importance and uses of Umnqayi. Kumzi kaXhosa, iintonga are very important waypoints. Iintonga come in different forms for different reasons or occasions. You would hear a Xhosa man saying, umhambi akadinwa zinduku, literally meaning carrying his sticks does not tire the traveler.
The broad meaning of this traditional proverb is that it is unwise to travel without a stick for protection. In some rural villages and townships, many men, when they are leaving their homes, they carry an intonga. Umnqayi is one of the important sticks to Xhosa people. It is considered as Intonga Yamathamsanqa nenzuzo. Bese ndizibaluleke into yoba lentonga iphathwa xa kutheni. Uyayiva? Umnqayi umzekelo sozibona amadoda amisileyo apha engqondweni esilwa ngomnqayi. Xa kubethwa intonga umnqayi ayontonga yobetha yodlala okanye yobetha intonga. Akuliwa ngentonga yomnqayi, intonga ehloniphekileyo kakhulu. Iphi iminquma xa nizawulwa ngeminqayi? Umnqayi umzekelo xa liduduma yintonga onoyiphosa phaa emnyango ukukhusela ukuthi izulu lingadlaleli apha endlini. Iyavakala? Ityiwe emngqushweni. Ithi loo nto leyo ngokwenene nangokwenyaniso le ntonga yintonga ebalulekileyo kakhulu. Yiloo nto ndisithi nina ke lutsha, nina abakhulayo, umnqayi wakho ukhumbule ngamaxesha onke, wazi apho ukhoyo, ugcine unonophele. Ngokwakudala umnqayi ibiba yintonga uyise anikezela kwindodana yakhe yokuqala. Ithi loo nto yinduku ndizawuthini omnye unikezela komnye, nawe uyawunikezela kowakho unyana. Le nto seyinqabile iminqayi, ufike kooronto abakhoyo ngoku awuboni namnye. Kudala iminqayi ibihlohlwa phaa entungu engceni, phaa kwaronto endlini enkulu, nto leyo ingasabonakaliyo ngoku. Fumanisa into yokuba ootata balapha banayo iminqayi. Ndizama ukuthi kwaba ke ngoku bakhulayo masikhumbuleni, kwazi ukubaluleka komnqayi. Umnqayi yilaa ntonga uyinikwayo xa ulikrwala, uyiphathe ezaa ntsuku zokuqala kwakho ulikrwala. Emveni koko kuye kuthiwe uze uyinonophele intonga yakho, uze uyazi ngamaxesha onke, wenzela uba ngenye imini nawe uzawukhula ube yindoda, uthunywe kuthiwa mbocela intombi, umnqayi wakho uze uhlale ukhona. Ungabolekwa umnqayi ngathi wena zange usikozele ukuba nomnqayi. Ndicinga into yoba amathamsanqa akho akulaa ntonga ingumnqayi. Masizicingeni izinto, masikhumbule bethunana apho sisuka khona, kwenzela into yoba noonyana benu nizokuyazi ukubaluleka kwale ntonga kuthiwa ngumnqayi. Ndiyafuna mani singamaXhosa le ntonga ingumnqayi makhe siyenze ibe fashionable uku-owna umnqayi. Ingaske uyabona kwezi heritage nemitshato, ubona ngoku oonyana xa betshata kunxitywa imibhaco, kunxitywe kakuhle, into ebukekayo by the way. Kodwa kukhwela gqudwana lifutshane lirhaselwe. Ingaske mna sikwenze kube sefashionini into yoba xa unxibile uyindoda, unxibe isiXhosa sakho, phatha nomnqayi wakho. Uyayiva ke ngoku? Ngantle gqithi, saziwe njengesizwe somnqayi. Okanye ndiyabhuda nabethuna, masicime amagusheni. Masincokoleni ke bethunana, nawutsho ke izimvo zenu malunga nalo mba ndize nawo apha kuni Camagweni. Hlala nam ndihlale nawe ke, ungashenxi ungandishiyi nangomnye umzuzu. Continue subscribing guys, sharing the videos, liking, ne? And please don't skip the ads because as you know, they do pay the bills. Uyabulela uNonkwenkwezi Camagu.